lai zai tha a hat lai-in i Topa gam a ding zangkhia lo ding maw? I khangno hun hoihte a bei ma-in i Topa gam a ding zangkhia ve ni. Mapang khawm ni, i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kal-in hong bei ziau ding. Pilna le i siamnate khempeuh Topa minthanna ding zangkhia ve ni. Sep theih loh hun zan hun hong tun ma-in hong it Topa a ding kipiakhia ni. Mapang khawm ni, i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kal-in hong bei ziau ding. A kimu thei nawn lo hun hong tung ding, a kizon thei nawn lo hun hong tung ding hi. A kimu thei lai-in va zong ni, a nai-a hong om lai va zuan ve ni. Mapang khawm ni, i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kal-in hong bei ziau ding. Halleluiah, halleluiah. Amen. Topa hoih hi, amen. I melsuahte ahi zongin ah, upate a kipan, siate a kipan, hiah khangno naupangte i vekin i khiat ciangin ah, Pasian tate, Jesu tate ahih manin ah hoih siusiau in ah, halleluiah. Topan damna hong piaknate tungah lungdam hi hang. Amen, amen, halleluiah. Hi in ah online pan kikhawmte zong na ready ziahziah un, tuni Topa ompihna, tua Jesu Pasian ompihna ngah ngiat ding hi hang. Halleluiah. No suahkiknate ama ompihna thakin ah i thate dim kik ngiat ding hi. A pualam a om laite zong ahi zongin ah, i om le zong a sunglam ah lutto ding cih Topa min phat nuam ta ahih manin ah, khat le vekpi i dingto ngeingai dia le guai. Amen. Halleluiah. Pasal i hih le zong i kawnggakte hoihtak gak ding maw? Numeite hi leh zong Topa phat mahmah ding na hih manin ah, na lukangte khawng zong na kipsak mahmah ding, na nikte zong na kipsak mahmah ding, ziahziah ding. I hihna khempeuh tawh ei Jesu Pasian neite pen mi phatna le ei phatna kibang thei lo ding ei ve. Halleluiah. Ei pen hihna khempeuh tawh phat ziahziahte hi hang. Amen. Khat le khat na kilen dah un la, na ki-en un la, na gei-ate kiangah Happy Sunday na kici vo, khat le khat maw, na kinui siusiau vo. I cih zel mah, Jesu ahi kei tungah, Jesu ahi kei le ka innkuan tungah ci-in ah a banban a kizui ziahziah leuleu ni maw. Na ci takpi, lungsim takpi na ci-in tua Jesu hoihna ngah ngiat ding. Amen. Jesu min tawh, Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih ka innkuan sungah. Hoih hi kei innkuan sungah. Jesu hoih hi kei le ka innkuan sungah. Jesu hoih hi kei le ka innkuan sungah. Jesu hoih ama pawlpi ah. Jesu hoih hi ama pawlpi ah. Jesu hoih hi ama pawlpi ah. Jesu hoih hi ama, Jesu hoih i gam ah ci ni ei. Jesu hoih i gam ah. Jesu hoih i gam ah. Jesu hoih i gam ah. Tua Jesu hoih khut beng tawh pahtawi awng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lai Siangtho khat sim ding maw? Sawltak a lian 3 a neu 6 pan 10. Peter in amaute kiangah, sum ka nei peuhmah kei hi, ahi zongin ka neih kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na paihna dingin thu ka hong pia hi. A cih khit ciangin a taklam khut in lenin kaito a, thakhat thu-in a khe le a siangmitte hong khauh pah hi. Tua ciangin amah hong diangin, amen. Tua ciangin amah hong diangin dingto a, lam a pai kawikawi hi. Tua ciangin biakinn ah amaute zui a, lam pai kawm, diang kawmin Pasian a phat hi. Mi khempeuh ama lam pai-in Pasian a phatna mu uh a, biakinn kongpi hon gei-ah sum ngen a tupa hi ci-in a thei uh hi. Ama tungah thupiang a muh uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Halleluiah. Tua Nazareth khuami Jesu hangin ah i phatna tungtawn, tua ama vangliatna tungtawn mite in ah lamdang sa ding hi mawk hi. Halleluiah. Tuni a diang thei lote diang ding, a tutute a ding zo lo ding i din ni ding hi. Halleluiah. A vak kawikawi zo lote i vak kawikawi ni ding. Halleluiah. Phatna suan nuam a sa lote phatna ni, nopna sak ni ngiat ding hi. Halleluiah. Jesu min tawh la ding hi. Halleluiah. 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 Jesu min tawh la ngiat ding hi. Amen. Halleluiah. I pawlpi sungah Topa hoih ngiat hi. Halleluiah. Zan i lungkawm lam kohna i zong graduate te zong tampi tak om a, Topa hoihna mu ziahziah hi hang. Amen. Sai cia a kipan business tuamtuam zong a hong ziahziah om hi hang. Halleluiah. Topa hoihna hi, mawtaw nei a kipan, citizen ngah a kipan Topa hoihna bek ngah hi hang. Halleluiah. Tua pen bangci ding hiam, lungdam koh ding bek a neite hi hang. Amen. Ina i ah mission te zong va zin ziahziah nunga pawlpi na, live pana cialpi neihnate Topa nong ompih mawk hi. Halleluiah. Tua Jesu hang hi, tua Nazareth khuami Jesu hang hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Mission team te zong Topa in zatsak mahmah in ah, a thakin lungdam hi hang. Tua Topa kiang khatvei lungdam ko ziahziah ni guai. I mimal i nuntakna i pawlpi, Topa Jesu aw, nong itna nong kepna hang lungdam ngiat ing ci zaw ni. Halleluiah. Zingsang khuavak pha teng musak a, mi tampi tak i kimah natna sihna mannate tuak ziahziah in ah, aw tua kawmkal ah nang le kei Topa in damna le cidamna hong pia. Aw Jesu tungah tua lungdam kohnate puak ding hi a, lungdam ing ei Jesu aw, kei lel nong it manin ah, kei kong itna hang hi lo zaw a, kei hihna kei sepna hang lo, nangmah itna hang hi zaw hi ci-in ah lungdam ko in ah, i awte i lungsim khempeuh sungkhia ding hi hang. Halleluiah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Thank you, Jesus. Halleluiah, halleluiah. Aw Nazareth khuami Jesu na min in ah ding inla, diang inla, pai in a cih mah bangin khemai mipa Topa hong phat thei in ah, Topa tungah hong lam thei in ah, phatna teng sa thei in ah, tua mah tuni sanggamte, i hihnate, i zawmnate, i vainate nusia, tua Nazareth khuami Jesu kiang kiko ding hi hang. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen, amen. Na pawlpi na huainate lungdam ung. Oh, halleluiah. Banah Tuni in ah i gam a ding le i khua ding a kipan innkuan i pawlpi ah thungetna nei to ziahziah lai ni. Topa hong kembit lai in ci-in ah Topa kiang kiko to ziahziah lai ni. Halleluiah. Amen. Ka omna uh Topa, ka pawlpi uh, ka gam uh nangman hong cingkem ngiatsak lai. Nangmah kong liansak hi mun ah. Halleluiah. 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 Thank you. Halleluiah. Nangman tuni a thakin ah kote hong ompih ngiat in, phatna hihnate a thakin ah nangmah kong welcome uh hi. Hih munah nangmah kong liansak pen uh hi. Halleluiah. Nangmah makaipih hi ngiat ta in. Kha Siangtho, hih munah nangmah kong muak uh hi. Halleluiah. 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 Sagih vei tawh awng ziahziah dia guai. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Takin ah. Halleluiah. I giate na en lel lo, Jesu min vanglian in a kici dih vo guai. Jesu min vanglian. Halleluiah. Halleluiah. Min khe min tampi tawh vel tua Jesu eite kisak theihpih. Halleluiah. Amen. Min khempeuh sang min lian bel Jesu. Natna teng sang min lian bel Jesu. Jesu, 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 na khempeuh tung. Jesu, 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 nangma min sung. Na khempeuh, khempeuh na piangsak thei. Khempeuh, khempeuh nang na hih thei hi. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh hauhna i ngah zo. Jesu min tawh a piang thei lo om lo hi. Jesu min tawh na khempeuh hi thei. Jesu min tawh. Halleluiah. Ziahziah lai ni maw. Amen. Om lo hi. Min khempeuh sang, min khempeuh sang min lian bel Jesu. Nazareth khuami Jesu. Halleluiah. Natna teng sang min lian bel Jesu. Upna tawh na sa ziahziah. Amen. Jesu, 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 na khempeuh tung. Jesu, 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 nangma min sung. Na khempeuh, khempeuh na piangsak thei. Na khempeuh, na khempeuh. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh damna. A la na theih nai kei leh a mal mahmah na sim ngiat in. Topa'n tua Jesu tua min vangliatna tawh thak na mawk ngiat ding. Halleluiah. Jesu min tawh na khempeuh hi thei. Jesu min tawh. Hey, hey. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Jesu min, min khempeuh sang, min khempeuh sang min lian bel Jesu. Natna teng sang min lian bel Jesu. Jesu, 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 na khempeuh tung. Jesu, Jesu, bang ia. Nangma min sung, na khempeuh, khempeuh na piangsak thei. Na khempeuh, khempeuh nang na hih thei. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh hauhna i ngah zo. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Jesu min tawh na khempeuh hi thei. Jesu min tawh meimah teng nai zo. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Min khempeuh sang min lian bel, min khempeuh sang min lian bel Jesu. Natna teng sang min lian bel Jesu. Jesu, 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 na khempeuh tung. Jesu, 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 nangma min sung. Na khempeuh, khempeuh na piangsak thei. Na khempeuh, khempeuh nang na hih thei. Jesu min tawh damna i ngah. Lungsim tawh min sia sia ong sia sia lai. Hey, hey. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Jesu min tawh na khempeuh hi thei. Jesu min tawh. Khutte zong beng. sang, min lian bel Jesu. Na ding sang, min lian bel Jesu. Kua min hi a, kua min hi a tua, halleluiah. Jesu, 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 na khempeuh tung. Jesu, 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 nangma min sung. Na khempeuh, khempeuh, na piangsak thei. Na khempeuh, khempeuh, nang na. Hey, hey. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh a piang thei lo om lo hi. Jesu min tawh na khempeuh hi thei hi. Jesu min tawh na teng mai zo hi. Jesu min tawh a piang thei lo om lo, a piang thei lo om lo. Nang a ding piang thei lo om lo. Halleluiah, amen. Nang a ding haksa lua om lo. Mi tul tampi ngasa tawh vak tua Jesu hi. Halleluiah. Nang a ding piang thei lo om lo. Kukeute na le a hing kiksak tua Jesu hi. Halleluiah. Nang a ding haksa lua om lo. Nang a ding piang thei lo om lo hi Jesu. Nang a ding, hey! Na ta sa ziazia lai nei, nang a ding haksa lua om kei. Nang a ding haksa lua, nang a ding piang thei lo om lo. Nang a ding piang thei lo om lo. Amen. Nang a ding haksa lua om, nang a ding piang thei lo om lo. Nang a ding, hey, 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 nang a ding Jesu. Nang a ding haksa lua om lo, nang a ding piang thei lo om lo. Hey, nang a ding piang thei lo om lo. Nang a ding haksa lua om lo. Jesu min tawh damna i ngah zo hi. Jesu min tawh damna i ngah zo hi. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Jesu min tawh tua min hi kisam theihpih. Halleluiah, halleluiah. Tua Jesu min hi, min lian pen. Min khempeuh sang, min lian. Min khempeuh sang, min lian bel Jesu. Oh, halleluiah. Na ding sang, min lian bel Jesu. Jesu, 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 na khempeuh tung. Jesu, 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 nangma min sung. Na khempeuh, khempeuh, na piangsak thei. Khempeuh, khempeuh, nang na hi, hey! Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Jesu min tawh na khempeuh hi thei. Jesu min tawh damna i ngah zo. Jesu min tawh a piang thei lo om lo. Topa min phat ziahziah lai ding hi hang. Tua Jehovah Pasian, tangtawng Pasian pen a min Jesu hi. Amen. I damna le i hatna hi. Halleluiah. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian, dikna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu. Amen. Khut beng ziahziah. Hong ompih tawntung Jehovah Shammah, lungnopna Jehovah Shalom. Gupna bukim, gupna bukim hong pia Jehovah Pasian, dikna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu. Amen. Hong ompih, hong ompih tawntung Jehovah Shammah. Topa ompihna i pawlpi sung om hi. Halleluiah. Lungsim takpi tawh na sa ziahziah. Halleluiah. Amen. Hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sin Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, tua Pasian Jesu. Halleluiah. Ama min Thuma lampi ah hong kha zeu a, gualzawhna hong pia Topa Jehovah Nissi. Topa hi teh hong ci leh hi pah hi. Topa hi teh hong ci leh hi pah hi. Amen. Topa nei teh hong ci leh a nei hi teh. Amen. Amen. Topa'n bawl thei hong ci leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ngei. Amen. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia Topa Jehovah. Topa dam teh hong ci leh hi teh. Topa dam teh hong ci leh a dam hi teh. Amen, amen. Topa'n hau teh hong ci leh a hau. Tua hauhna in ah i damna, i nuntakna hauhna hi pah hi. Halleluiah. Huih dik dingte lei ding leng lei zo lo ding sanggamte. Amen. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, hong hausak Jesu hangin hau hi. Amen. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, hey, thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia Topa Jehovah Nissi. Gupna bukim hong pia tua Jesu. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian. Amen. Dikna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu. Oi, halleluiah. Hong ompih tawntung Jehovah Shammah. Hong ompih tawntung Emmanuel tua Jesu. Halleluiah. Amen. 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 Hong hausak hi. Haksatna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna, gualzawhna hong pia Topa Jehovah. Topa'n hi teh hong ci leh hi pah hi teh. Topa'n hi teh hong ci leh hi pah hi. Amen, amen. Topa'n nei teh hong ci leh nei hi teh. Amen, halleluiah. Topa'n bawl thei hong ci leh hi pah hi. Vangliatna, vangliatna khempeuh hong pia zo. Amen, amen. Oh, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama tua min Jesu. Halleluiah. Gualzawhna hong pia Topa Jehovah. Topa'n dam teh lungsim dam hi ta san hi. Halleluiah. Topa'n dam teh hong ci leh a dam hi teh. Topa'n hau teh hong ci leh a hau hi teh. Amen. Si ding that ding launa pan hong gum hi. Launa pan hong gum tua Jesu. Amen. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hausak hi, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia Topa Jehovah Nissi. Jehovah Pasian nopna. Jehovah nopna Pasian. Topa zahna kipan tel zo lo. Lungdamna deidang. Amen. Nisim ni leitung nopna sungah nopna dahna ka tuah zong ka nopna Jehovah Shalom. Amen. Halleluiah. Aw nuam zing Topa tungah, aw nuam zing Topa tungah lungdamna ka zang Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuhna a hoihna ka telsiam. khempeuh hong maisak pa, ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna khempeuh damsak pa, ka muh zong Jehovah Rapha. Amen. Hih leitung mi zong haksatna le natna hang lunghiang nawn keng, ka zawhna Jehovah Nissi. Amen, amen. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna, ka thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim lo a. Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang eite hong kem, eite hoihna le eite kicinna, eite kepzawhna hi lo a. Tua Jesu kepna hang hi. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna, ka thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding ka bangkim Jehovah Shalom. Jehovah Shalom hong ta Pasian, ka uk ka san a kipan tel zo lo. Tua Jesu in ei a kipan, halleluiah. Tua Jesu tawh om khawm le, tua Jesu tawh i om khawm le, amen. Nangmah Topa, nangmah ompihna Jesu aw ka kisam hi munah, nangmah ka hihna bang nangmah ompihna kisam hi. Halleluiah. Amen. Aw nuam sing dei Topa, ka thu sungah nuam ka ve. Halleluiah. Ka thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a hi. Ka bangkim ka mawhna khempeuh hong maisak, ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka muh zong Jehovah Rapha. Hih leitung te zong haksatna le natna hang lunghiang nawn keng, ka zawhna, ka zawhna Jehovah Rapha. Amen, Jehovah. Amen. Jesu lungdam. Hey, halleluiah. Amen, amen, amen. Lungdam ngei, Jesu. Lungdam ngei. Amen. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a hi. Ka bangkim Jehovah, Jehovah Jireh hong sik Pasian, Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong sik Topa. Kei a ding amah hoih pen hi. Amah bang na sung hong hauhna, ka samna teng hong cingsak, hong sik pa. Kua hiam? Jehovah, Jehovah Jireh, halleluiah. Hey. Oh, nuam sing ei Topa, na ompihna. Amen, amen, amen. Na thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a hi. Ka bangkim bang kei lai, Pasian, Jehovah Shalom Pasian, ka uk ka san a kipan tel zo lo, lungnopna nei ta. Tua i lungnopna, nidang in ah Topa thu sungah nopsan, tu-in ah a thak in tua nopsaknate Topa tuni hong puaksuk hi. Halleluiah, amen, amen. Oh, nuam sing ei. Hey, halleluiah. Oh, halleluiah. Na thak Topa kong sa hi. Jesu tawh, Jesu tawh. Halleluiah. Jesu aw, halleluiah. Ka mawhna khempeuh, sanggamte kisuang nawn lo ding hi hang. Hih munah kisuang lai om nawn kei uh. Tua natna i mawhna khempeuh hong puaksak tua Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Kisuang lo in ah Topa phat ziahziah in. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Oh, nangmah hong it zaw ngei Topa. Tute i sa hong it zaw tua Jesu. Oh, nong it man lungdam ngei. Halleluiah. Hey, halleluiah. Topa sungah aw nuam sing. Lungdam sing ngei. Halleluiah. Topa kong sa hi. Jesu Amen. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo kei. Topa nung om i lam kitel kei un. Aw nuam sing Topa sungah. Aw nuam sing Topa, aw nuam sing Topa, lungdamna ka Topa kong sa hi. Suakta lote, dam lote damna tawh. tha na khi na tha. A pin na tha na tha na wa na ham tha la sa la la. Nam tun tham ma. Bogum bogum thai long ai wan lai. Ai wan Zion khai la. Ai me ha ha. Ha ha. Amen thai wi khau in Zion khau nan lai lai. Ai ken vel nan dai sa la. Sam do. Sam den dai in si in khau la la. Khau in na khau. Khau in khau in khau in sai. Amen amen sai lo sa lai. Hallelujah. Amen i in i in i in si ken lo. Ai in si ken lo in sai den lo sa lai. Hallelujah amen. Hallelujah amen amen sai on kha den lai. Khau chin sai o. Ai ken el in heart into the life alive. A chin chai den sai. He he ha ha. A chin chi an lo in se nan lai. Amen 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 sai o. Amen amen. Hey, hallelujah amen amen. Hallelujah amen sai o. Zion khulin khai dem sai. Ai ken khulin sai o. Amen sai o amen amen amen. Amen amen. Amen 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 amen. Lungdam kan tua Jesu min bang le na ngaihsun ding hiam? Tua Jesu min hih theihna, aw damsak theihna le gupkhiatna min hihna tua Jesu min ngaihsun ding hiam? Jesu mahmah tuni ngaihsun lai ni, sanggam kiko ni ama kiangah. Halleluiah, halleluiah. Oh, we magnify your name, Jesus. We glorify your name, Lord Jesus. Jesu min hi, min dang, kum dang ka thei lo. Tua Jesu min hi, min dang om lo. Jesu min, min dang om lo. Min dang om lo. Nazareth khuami Jesu nangmah na hi. Halleluiah. Oh, Jesu. Jesu min hi, min lian pen hi. Jesu min hi, damna min hi. Jesu, tua Jesu pahtawi in ama min, tua Jesu bia in a hehna min hi, min dang om lo. Jesu min hi, min dang om lo. Kihehna kham, kihehna kham, kol sungkhia zo. Lungkhamna pan lunglawmna a kim mite, hey, tawldamna tua Jesu min. Halleluiah. Topa Jesu kiang kiko zianzian. Na lungsim na koihte, kuamah kiang kawm na gen ngam lote, tua Jesu na hopih. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, a dam hite, a dam hite luangza hi. Min tawh kipaite damna ngah, a cimawh mi, a peido mi, a zongkha mite suahtakna, a dam mite luangza hi. Min tawh kipaite damna ngah, a cimawh mi, a peido mi, a zong a dam mite, a dam, a dam mite, a dam mite, Jesu, halleluiah. Oh, a cimawh mi, a peido mi, a zong a dam mite, Jesu min in. Oh, Jesu min in. Oh, Jesu min, Jesu min in. Oh, Jesu min in. Jesu min in, min lian pen hi. Jesu min in, damna min hi. Min in, gupkhiatna min hi, min dang om lo. Halleluiah. Jesu min bek hi, min dang om lo. Sanggamte, nang le kei mi hampha hi hang. Tua Jesu Pasian a sangte mi hampha ngiat hi hang. Mi khempeuh i theih loh, mi khempeuh tel zawh loh nang le kei in ah tua Jesu Pasian a sang, tua Jesu a theite hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam ngei Topa, nangman nong teel man ka lungdam hi. Nangman ka hihna khempeuh nong ompih man ka lungdam hi. Phatna biakpiak nong ompih man ka lungdam hi. Nangman ka neih lai hunte uh nangmah in na zia tong ang bang in ah hong makaih in ci-in ah Jesu na min ah a thak in ah kong ki-ap uh hi. Tua Jesu pahtawi khut beng kawm in tun ni maw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thawhkik ni siangtho i biak Pasian in ah hun hoih hun pha hong pia in, nung kha hiam aw khat in ah hun uk ding hong kici in ah, chairman ding hong kici napi in, hun lem lo in ah na kisem in hun ka zang thei kei a. Ahi zongin ah cidamna tawh a hun hoih hun pha a la to a nasem ka hih manin ah nakpi takin lungdam veve ing, ka hih theih loh hangin ah. Ahi zongin Pasian in thupha hong pia in ah tuni in ah ama biakbuk nuai-ah a pulpit tungah mipite tawh a kuamah tek ama min phat ding le a thu ngai dingin ah Pasian in hun hoih hun pha hong piaknate ka muh ciangin ah nakpi takin lungdam in ah i hunte a pahmaih zia le a thupit dan zia pen nakpi takin mu semsem hing. Tu hun pen up hun hi a, khauh pai hun hi a, hih ngam hun hi a cih mite in ah a gengen uh pen upngamna in a thupitna na tampi tak hong lak in ah, kim le pam ah haksatna tampi om in, lauhuaina tuamtuam ging ziahziah hi. A mit ah a mu zong om ding hi hang cih dan hi in ah, ahi zongin i thuphate zong mit in kimu in, aw in kiza in, lai sungah sim hi hang. Tuni in ah tuate khempeuh i etkak ah i khingkhaih ciangin i pawlpi sungah Pasian thupha tampi tak i sang a, haksatnate tampite kantan in, mite hong thei, mi haksatna khat le nih in i thuak zongin, kuaman hong theihpih lo, kuaman hong theihpih man lo in ah Pasian in cihtakna damna teng pia ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Tuni hun paizia ding pen hiah bulletin mu tek vak hang in ah, a masa in ah Pasian biakbuk a zuan mi khempeuhte a ding ahi zongin ah, kei mahmah in zong ka sim Lai Siangtho en, ki-en hi. Ka en man kei a ci i om leh Lai Siangtho pen, ya Nu Dim i kiangah Lai Siangtho a en ni hi ve. Ahi zongin Lai Siangtho pen sim man lo, kisim man lo ahih manin ah, tunin hih lai munah Pasian in ah ama Lai Siangtho kammal sim thei dingah hong piak hi ci-in ah nakpi takin angtang in ah, Lai Siangtho simna ken, Pasian min phatna i neih khit banah a ban dingin ah hong zomto hi ning. A kisam mahmah a gol taka laimal a kimu dingin ah mianman bul dih ni. Pasian kammal simna nei ning. Jesu Khrist sihna le thawhkikna hangin mithak suahna hong pia-in, a nungta lametna hong guan le a hehpihna hong ngahsak i Topa Jesu Khrist Pa Pasian in thupha ngah ta hen. Tuni-a i Lai Siangtho simna Pasian kammal, tuni-in ah a biakbuk sungah amah i hong piak humop kammalte i sim theih man i biak Pasian in a za a ngai mi khempeuh le online pan a ngente ta le Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hunte a banin pai ni-in ah thuzaksakna le pawlpi apna, tua pen Reverend Cin Za Suan in hong nei ding a, tua khit ciangin ah ama man ciangin hiah Satauzi lam pan in ah, makaite lam pan a sam ding hi a, amau kigingsan om le tun siapa sam hi pah ni. Halleluiah. Topan a biakbuk zuansak in ah i paipih i lungkhamna khempeuh Topan hong puaksak a, lungnuam tak hong ciahsak ding i Topa Jesu i Pasian minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ni ei. Thuzaksakna nei ning in ah, nung nipi 10 a khat pen 5567 le pia 50 le pia 1. Nipi sumpi 211. In ah building fund nung nipi om lo phot suak maw. Mai nipi pen PYD day hi in ah, PYD ten mai nipi hun nasiatakin makaih ding hi cih tawh a kizasak hi. Tuni pulpit pak hong suang Sia Lang, Sia Kham Ngai Langte innkuan hi in ah, Mun Sang le Mun Sang birthday tuni hi lian ei. Happy birthday. Hoi lai om a le Mun Sang. Ihmu maw? Hi in ah a nu suah kha zong tu kha ci lai ei. Amau nu ta a kigual dan hi ei. Hi in ah pak luai tak ang suansak ahih man i lungdam hi. Lungdamna i lahna in ah khut beng ziahziah ni pawlpite in. Topa'n thupha hong piaksak hen. Sani ni pen mid-year meeting hi in ah, kum lang meeting hi in ah, pawlpi pan ahi thei leh inn khat pan khat ta bek kim sawm ni in nai 3 pan kipan ding in ah, nitak an hong kipia dingin hong kipia bang ci liang maw, hong kivak ci zon hi a, koi cia nitak an ne khawm ni in ah kikhawm suak ding hi hang cih tua. Hi ciang na Sani ni pen mid-year kum lang cinna, biakpiakna nasia tak nei ding ahih manin ah Sani ni nitak zong pawlpi kikhopna om ding hi. Nitak kikhop pen i pawlpi in ah khangno hi leh home cell hi leh, home cell om nawn kei in a om lai in ah nitak lim ni kikhop pen nai 7 a kitan mat hi in ah, vai khat peuhpeuh nitak kikhop om ciang nai bangzah hi dia le cih a kul nawn lo ding in ah, khangnote zong tun amau zong suak maw, tua pen a kizasak hi hang cih tua hong gen nuam ing. Biakinn thak pen kei hawh zel in ah, mawtaw khawng start zel e maw, start kei leng e, a battery khawng si thei ci in ah, theih loh kikal ah biakinn thak kiakna kimet zel e maw, kimet hun ta a, kua hiam cih i kan ciang a kitel lo in ah, hiang Pasian na sem in ah nungkal sung Pa Tuan Khat Tuang le Pa Nang Khan Thang, Gang Thang amau gel in a na met sim dan uh hi ei. Tua bang a thupha bawl simsimte Topa'n thupha hong piaksak hen. Mailam ah tua bang zong kingah lel hi ei cih tua ang zasak ing ei. I lungdamna in khutbetna tawh amaute lungdam lak ziahziah ni. Siamah Lian Nu in pen nungkal sung in ah US citizen interview pass i cih leh tua tukal ciang a, a laipi ngah ci leuleu in, maikal ciang bang ngah lai diam bel thei lo e maw. In ah nakpi tak lungdam huai lua maw. Amah interview on bek tawh kicing lo e maw. A teti a thau a tha om lo, citizen lo, laibu passport siau nuam leng la, a laipi lo ahi thei lo. Nu le pa sam nuam leng a laipi lo ahi thei lo. A onna lai bek tawh kicing thei lo in ah, manlang taka nang sepsak i Pasian minthanna ngah ta hen. Citizen laipi a ngah Siamah Lian Nu i lungdampihna in khutbetna tawh lungdampih ziahziah ni. Topa'n thupha hong piaksak hen. Pa Thawn Tuangte innkuan in T3 Sushi Zomi Cuisine an saipi khat hong in ah nasia mahmah ei, khangnote hon khat in tha na pia khin ta maw. In ah nakpi tak lungdampih hi. I pawlpi sungah Zomi Oriental Market cih hong om masa in ah, nasia taka Topa'n thupha hong piaksak in, ei pawlpi mah hi in ah tun, Zomi an saipi khat mah Topa'n hong pia leuleu in ah, i pawlpi sung mah hi in ah, mai ah Zion ahi na bang hi le, Zion Healthy maw, restaurant, depot ahi lo, restaurant taktak hong kihong lai ding hi. Hih teng khempeuh i lungdamna in khut beng ziahziah ni. A nene dih hi ta maw, khang ei pawl bel. A nek lam hanciam ni in a sum bel kiba thei lel in cin maw. In ah nasia lua ei, Topa'n thupha hong pia maw. In ah tua zong i lungdam hi. Cih leh hih lai a ki-at kha lo nautuang, tua pen bang ci bata, associate mate, nautuang associate certificate zani, zani lian hi le, zani ngah in ah tua zong kimangngilh kha in ah, nakpi tak i lungdam hi. Topa'n lai simnate a banban ah hong zawhpih i Pasian minthanna ngah ta hen. Kantan gawp pen Topa'n deih loin, si tui kha cih dan a banban a zawh kul e maw, biak pilna i cih zong. A kantan peuhmah pen tai mual suak in a kizang thei lo e maw. Tua hi ciangah Topa'n tunsa associate certificate ngah ta, tu ban kum nih maw, te bachelor ngah to leuleu ding. Bachelor ngah khit teh, nakguh bachelor khat om lai maw, pasalten. Nakguh bachelor om to lai ding hi na. Nasia mahmah hi a, banban a ngahsak ding Topa minthanna ngah hen, lungdampi nan khut beng ziahziah ding hi. Amen. Nasia lua ei. Pawlpi sungah Sia Khup le mission makai lamte gospel a na pai a, dena, nautuang gen mah bangin ah media pana nasepnate nasiatakin Topa in thupha pia in ah, leitung bup sangah a manpha zaw Kha Mang Thang Topa in mansakin Grand Rapids ah mi li mah ta, li. Ngai zaw hia le. Li pan a tungsiah ci ni ei. Kituiphumna i mu a, tu zingsang in ah Vanpi maw, ya, Deihlun nau pa Vanpi ci leng, no na mitkha uh a suai thei baih zaw nu ci-in ah, cih dan ai maw. Ena i pawlpi zah Indianapolis ah tua zong kituiphum lai in ah, tua ahih manin ah nakpi tak lawhcinna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Gospel te zong cidam ludam a lawhcing tak tun nadingin ah i thungetsakna hi. Amaute nasepna i lungdamna le Topa in thupha hong pia Topa tungah i lungdamna in khatvei Topa mahmah pahtawi in khut beng lai ni. Amen, amen, halleluiah. Tua teng tuni kei zaksak dih hinteh. A kihal mahmah, ei, a khat om ei. Hih pen Sia Lian in laibu hi in ah, hih bek na sim vua le lampi kici din maw? Lampi khawng kici thei maw? A laimal a tung pan sim suak le cin gupna thu bucing lampi maw? Tua hi in ah, i vekin i cin dinga hong khak hi ahih manin ah, a deih khempeuh in ah, kikhop simin ahi zongin, dente kikhop khitte ahi zongin ah, khangnote in hawm thei ding ahih manin zong hih lai-ah kila thei hi cih tua hi in ah, ahi zongin ah amah zong hun tampi bei-a hong bawlsak ahih manin ah, i lungdam lahna in ah, pek 5 ahi zongin ah, 10 ahi zongin, 15 ahi zongin cih dan i piak theih ciangciang a piak theih hi maw? A iang piak zawh kei leh zong a sum thupi hi lo zaw in ah, a tawpna lama i laite thupi mahmah. Bang hanga gentehna in ah singlamteh tunga sisan in bang mawhna hong tankhia a, tuiphumna lah mawh mai ci zelzel a cih maw? Pawlkhatte in kitel lo ahih man hih pen i telkim ciat nadingin ah hih hoihtak sim leng, kei 87 lai, 88 lai ah a na gengen hi, tua laibu ah i muh manin ah i neih ding hoih hi, i sim ciat ding hoih hi, a cih tua ken a kideihsakna hong pulak khia ing, a cawng ngei hi lo maw? Thu manpha mahmah hi, pek 5 hi in ah, tulai McDonald's sai pai leng, nidang a pek 4 khawng a kicing mahmah hi in, tun pek 7 hi mawk e maw? Tua hi ciang an nek khat zong man lo phial hi ahih manin ah tua hong genkhia hing. I neih kim a, i sim kim ciat theih nading zong mai ngap huai maw, sah het lo. Khat veivei te sah venvan khawng mai, hun ngah kei leng kimai ngap lo, hih pen mai ngap huai peuhmah. In ah Facebook ci leng maw, Facebook nitak khat sanga a manlang zaw dih hi ei. Hihte maw, cih tua Jesu min tawh cawng hi a, hong genkhia ngei. Topa'n mimal kim a dingin a gam le a lei a dingin thupha hong piaksak ta hen. Tulai in ah maithak muak ding pawlpi a ki-ap ding haksa mahmah kawmkal lakah a neu vet lo khat hong ki-ap ding khat nei manin lungdam mahmah hang ei. Hong sang pai mahmah ding khat. In ah tangval siangtho ci ve hangin maw, a nan a nin khinkhian ahi zong thei sam hangin ah. In mel etin bel muanhuai lel le kilawm maw. Tua in ah sanggampa brother Gingno hi in ah, nungai gen mah bangin, Hawaii lam a om leh amah guak hi in ah, amah guak mah a kiveivei ding kawmkal lakah Topa'n eite tawh ama nasem khawm ding, pawlpi khat a ka cihte om khawm ding maw, pawlpi khat a om khawm ding, a sangkahna la nai zaw, eite tawh la pawlpi khat ah om khawm thei ding a deih hi in cin, hih lamah hong piang thei ci ni, hong piang thei ahih manin nakpi tak lungdam a, pawlpi ah ki-apna nei nuam ahih manin ah cin form fill up in ah tun ki-apna neisak nuam hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah maithak muakna pen tulai board ah thu ka kiza uh a, tulai khuahun luanzia tawh kisai in ah vaksuk vaktoh zong hun haksa ahih manin ah a maithak muakna a sum pen hih lai pan pia mai inla a inn ah pai nawn kei leng cih hoih kisa ahih manin ah tua pen den ciang tua zong a pia ding i hi a, maithak muakna tawh a thuah khawm i hi hi cih tua ken hong gen nuam ing. Nidangin maithak muak in ah, a puan nin khol nading kuang cih khawng kitawi maw? Ei ciang a mawza khawng kitawi cih dan hi in ah tuni bel, tua lamsang a in ah a tawi a hawh nuamte bel kikham lo ahi zongin ah tulai vaksuk vaktoh pen i khuahun sia in lemsa lo ahih manin ah tua hangin ah a kihih hi, a kineu ngaihsut hi lo zaw in ah a kipi ngaihsut lua, sawtpi nungta ding a kideih lua tek ahih manin tua dan a kigel hi cih tua hong gen nuam ing. A iang i kihawng hanga sawtpi nungta lo ding cihna zong hi tuan lo maw? Topa min in i vak nak le Topa in hong tavuan lang lai hi ei. Ahi na, Pasian kiang a zuante Topa in na bang na hiam, na lungnop tuak kei si e, cih zong Topa in dong e maw? Ama kiang a zuante. Vak na lak veve a Topa inn zuan leng maw, Topa in lungnuam lo pipi a, gim pipi a ama inn zuante, na bang na lungnuam lo hiam? Joseph in ah an huanpa a thongkiatnapi, an huanpipa i maitang a muh ciangin dah maisa luai ve. Joseph in, lawm aw, na nidang na mai bang kei si e, bang hanga lungkhamna nei na hiam, a cih ciangin, ka mang in ka lungkhamsak mahmah hi ci. Joseph in bang gen hiam cih leh, Topa in tuate sem thei ding hi, ci hi. Tua ahih manin tunin i paipih i lungkhamna khempeuh Topa in sem thei hi. Amen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah lungkham hun in, nat hun sat hun in, patauh hun in, buai hun in, gal hun sa hun in ah Pasian kiang a zuante Topa in dong lian sese hi. Topa in zawhpih lai hi, dong bek lo in ah nusia lo hi. Ei mihingte lungkham tuakte a laisai dahhuai mah ei kici hi. Aman Topa in na dahnate, na natsatnate pen, aw, Pasian in hong zawhpih ding hi. Pasian in sep theih loh nei lo hi, ci hi. Tua ahih manin tunin tua pen i lam sungah ka lungsim ah nak suah mahmah kammal ahih manin ah, tunin Pasian kiang i zotna pen mawkna lo hi. Halleluiah. Mawkna lo ngiat hi, ci pen Jesu min tawh pulak khia ing. Tua ahih manin ah tunin ah, maithak muakna tawh kisai tua dan a kihawh ngam lo, kibang khat lo ahih loh hangin ah, a kumpi thukhunte, a leitung luandan tawh kisai a, a kigen leh tua ha teng ken hong gen khawm lailai suak ing. Hei leh Gingno sanggampa, Brother Gingno hong ding henla, hong pai phei henla, mipi ahi thei zahzah dingin apna thungetsakna nei ding hi hang. Nasia takin Topa in hong zatsak nadingin ah, leh amah zong pawlpi a dingin na manpha hi henla, ei zong ama dingin a manpha i suah dingin ah, amah zong pawlpi a dongtangsak hi lo a, en zong amah dongtangsak i hih loh dingin ah, nakpi tak thupha kipia ding hi hang. Tua ahih manin ah Jesu min tawh apna nei ciat ni. Halleluiah, Topa Pasian. Aw, gualzawhna, naupaina teng piaksak inla, Halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa, tuni in na tapa Brother Kam Lam Ging hih lai-ah na pawlpite tawh nuam leng nuam khawm, dah leng dah khawm, nangmah adingin sep theih bawl theihte sem khawm bawl khawm leh Topa, nangmah gam le lei adingin pawlpi mi tawh, te tawh khut khat tawi khe khat khai bang dingin tuni in Topa, na pawlpi sung hong ki-apnate tuni in nangmah Jesu Khazih min tawh thupha pia-in lungdamna kong ko uh hi. A nuntaknate zang inla, na gam na lei adingin lah thupha hong piaksak in, pawlpi ading thupha hong piaksak in, a sangkahna ading zong a lawhcinna le hih khua le hih leitang le hih gam nop a sakna, a daupaina, a lawhcinna, a cidamna, a vai khempeuh ah Topa lawhcinna a muhna hong suaksak dingin nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, tuni in Topa nangma pawlpi ahihna mah bangin nangman Topa hih pawlpi sungah na sisan tawh na leisa, na Kha Siangtho tawh na ciapteh hih pawlpi hong nusia lo na hihna mukawm le pawlpi sungah Topa mithakte, maithakte nong muhsak lungdam ko kawmin hih thu tengteng min manpha bel ka Topa Jesu ka Pasian na min tawh thu kong ngen hi. Na om lai inla na tu va lel aman ina pawlpi inah i kigen den ka gen kha hiam thei khangin a tawpna i khensatna single te 100 hina, family te 200 hina, amah single hina, tua maithak muakna a pia suak i nina ko gel kipia mai nung ina Jesu min tawh man sang hen aw le. An zaih bel om sam mata. Khatin na zaih sam lo dia. Kei ve, nau tuan na zaih lungdam ei. Tua teng hi lungdam ei, Topan minthanna ngah ta hen. A masa inah Jesu i Pasian in a pawlpi mi kum lang i pawi i meeting pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong hi leitung sih theihna na theihna tu laitak bang na sia ci ding hiam, misi le cina cihzak te kawmkal lak paninah pawlpi inah hun beisa a i zat ngei kum lang meeting le nitak kikhopte i ngelna tungtawnin a neu pen pan lian pen dong tua hunte a zang thei dinginah cidamna hong pia ih manin tua Jesu i Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ih maninah bawtten thu a ngel nak vua le pawlpi i ngel ahi mah banginah eite i masuan dinginah tun tua kingin ni pawlpi inah pawi limci mahmah, kum lang pawi limci mahmah khat a nei hi mawk i tak cianginah tua i pawi ah, i pawlpi pawi ah pen pawlpi a neu pen pan lian pen dong mah inah thupi ngaihsut a i pai kim ciat ding tua pen i hanciam mahmah ding kisam inah in nasemten zong vacation khawng na neih vua le tua ni khawng hong la un la ngaw pun bang hang hiam cih leh denai cih mah banga hih sih theihna nat theihnate kawmkal lak paninah pawlpi mimal kim inah zang thei ding hun manpha zang khawm thei ding ih maninah i nuntakna hong kem i biak Pasian inah tua hunah kimtaka ankuang ke um khawm thei a biakpiakna pia khawm thei dinginah hong kem ahih maninah tua i cidamnate Pasian tua lungdampihna le biakpiakna in zang ding ihih maninah bawtte inah nek ding dawn ding thupi taka hong ngel ahih mah banginah satauzite tungah hong ap inah bang meh bawl ding hiam cih ahi zonginah nek le dawn khempeuh mah no i ngelna tungtawn paninah ankuang kilui ding hi a cihna tungtawn paninah ko satauzite i tavuan ahih mah banginah nek ding dawn ding kivaihawm dinga In tuate sungah ka kikupkup uh tak ciangin ah, zia Sia Tuan Pute ahi zong satauzi makaipi teng tawh lim thei pen ding dan khat in ah vaihawm ung in ah, a yang tua bel ngen nai lo ci ciat se dia. In ah i nek ciang thei ding a lim mahmah ding maw. In tua hi in ah tua tawh kidungzui a zi hong paisak ding Sia Tuan Pu mah le kei hi in cin in kingin ni, tukal kingin, maikal kingin ni ding hi ta i ciang a sep ding bawl ding a tam le a lol zaw deuh in ah kici ding in ah ciang a tawm pian a le la nai 10, 11 cih dan khat in ah ngel to nung in tua pen vaiva zasak to nung in ah in sepna bawlna ahi zongin hun beisa a kipat Pasian in ah Paunak a lian 8 a neu 17na sungah ngen mah banga kei hong itte in ah kei hong mu hi. Kei hong itte ka it a, kei hong zongten kei hong mu hi a cih mah bangin phatna biakpiakna zong Pasian i zong ding a, sepna zong i zong ding a, piakkhiatna zong i zong ding a, i zonna tungtawn pana ei i mat cin in ah Pasian i mat piak ding pen ei le ei i kipiak hi lo in ah Pasian in ah na zonna tantan a hong mu mat hong pia hi mah bangin ah i sepna tungtawn pana Pasian na kisem thei hi in ah dungzui pana kipat in ah tu zani ciang bang pen thupi ka sak mahmah. Ken satauzi ka sep a kipat ci mai ni in ah hun beisa bel telkhol keng in ah sepna bawlna om nak le zong a vaihawm. Tun i president pa bang pen makaipi hi in ah khualam bang hi le pen khualam khawng a tanupite khawng le makaite khawng pen a thu vaihawm ziau hi in a yang a sem taktak mipi hi in ah a yang hi USA ah satauzi ka sep a kipat ka ngaihsutna khat ka tel thak khat ci ni in ah makai khat ahih leh a vaihawm la hi in ah a sem la hi pen ahihna pen tel le in tun ei president pa Sia Tuan Pu bang pen la vaihawm a sem ah la pang den in sepna bawlna zong na hong seppih den, an hong huanpih den, meh hong bawlpih den thupi ka sa mahmah. Tua khit tak ciang khangnote zong kuanglui, an kuanglui le tansenzi kuangsil cih dong ah i ap zelna tungtawn panin ah amau zong tuni ciang paubanna om het lo, hawmthawhna om het lo in ah in ken en zel in ah hihte koici kalsuan mah uh hiam, koici hiam ci-a en zel ka hih ciang a in khangno makaipipa bangin ah pen tua kuangsilna awmdalte silh den in ah tua tawh pang den, pang den e. In makaite zong zahtak huai mahmah, thupi sa mahmah ing. In denai cih mah bangin ah Pasian i zonna tantan pen ei mihing in ah kipahtawi lo in ah kiciaptehsak kei mah ta leh zong i biak Pasian in ah hong teptehsak in i sepna dungzui pana mat Pasian mat hong piapia in ei kipahtawina sang, ei bangci-a kicawngiana sangin ah tua Pasian mat hong piak tak ciangin ah i tu i ta i tungtawn ah Pasian i thupha i ngahna, Pasian maipha i zonna thaman pen hong kilo lo, hong ngah, hong pia ahihnate kilang in ah tua teng i gentohna in ah sepna bawlna ah makaite mah hong pi dinin ma hong pangin tua banah mipi mahmah zong a neu penpen a lian pen dongin ah sepna bawlna hi taleh na khempeuh ah maipan khop manin gualzawhna kingah ahi mah bangin ah denai cih mah bangin satauzi min tawh nek le dawn hong kivaihawm ding, sep ding a om le zong kingin ninga nitak khawngin ah hong zasak nungin a hun i kipat hun ding in tua a zong pen a tawm a tam sem khawm diamdiam in ne khawm diamdiam leng tua le ei pawi ahi mah bangin ah thupi ngaihsut ding in ah pawi mang ciat ding in ah i dam nak le pen denai cih mah banga hun i cih pen Pasian ah ahi mah banga tua Pasian cidamna hun hong piak pen Pasian mah a din zang leng tua i hun piakna hangin Pasian in ah i matte hong lala ahihna tungtawn panin ah in tua i pawi ah kimsawm hamtang ding hi hang. Vai dangdang nusia ding in ah i ci a dam nak le pen a nitak biakpiakna zong kimsawm ding, an nekna zong kimsawm ding, meeting ah zong kimsawm ding hi hang. In tua dan teng a ngen to hi ni in ah in kisap dungzui in ah satauzi lam pan hong zasak nungin Den, pawlpi kim i nek ding ahi ve maw, tua i an nek ding pen. A meeting teng bek hi lo in ah, pawlpi khempeuh mah a neu pen pan a lian pen dong in ah nitak an ne khawm ding hi cih tua hong gen phapha hi ning in lungdam. Thuzaksaknate ahi zongin ah, maban a omte ahi zongin ah, thuzaksaknate uh namtui mahmah in ah, i pawlpi in mikzel ahi zong kum khat micing ahi zongin ah, i neihnate ah i pawlpi khantohna nga mi kimukhawm ding, thu kikum ding, a nitak ciang Pasian min phatkhawm ding cih i lunggulh hi. Ahi hang tua bek hi loin, tuni in ah nekna dawnna lam tavuan i piakten pawlpi bup in ah an nekhawm ding ci ahih manin nakpi takin lungdam peuhmah hang e, awkhum peuhmah e. Tua leh tanggingno zong, Pasian in thupha hong pia in i pawlpi ah ki-ap theihna ah nakpi takin lungdam hang. In ah gennop tampi om hangin kei tavuan hi kei mite. In ah a banah pai ni in ah sumpi donna hun i hisak to ding a, hiah Sia Thang in ah apna hong neihsak hen la, Pa Muan Lian le Pa Go Suan Thang tawh le Sia Vung om lo maw? A om kei leh Pa Sang Deih Sang in ah Sia Vung om thei lo na huh le maw, amau teng thum in hong donsak hen la, hong kahto uh leh. Tua sumdon sungin ah Siamah Lian Nu in lasakna nei ding hi. Le nuam zel hang ei. Tuni in ah an pal bawm zong dim phitphet in ah lamdang sa mahmah ing ei. Kigak phitphet in ah maw. Huai, Topa mi siangthote bel zahtakna hong pia ngiat ing hih lai pan maw. Halleluiah. Khaigahte Topa zahtakna pia masa. Topa ama kudai pia thei lo na uh ciah tangmi-a palai a kuan siampite khen masa cih mawk pen hong zahtak ngiat ing ei. Topan thupha tawh hong dim kik ngiat ta hen. Kha le tuni pa hoih mahmah zong, tuni in ah i mu a pulpit hong zem in ah Sia Langte innkuan sung pan Mun Sang birthday, pianna nu tawh birthday tawh kituak ci maw. In khauh mahmah sa ing ei. Kha le ken ai thei bang in ah apna le thungetna hong nei to hi ning ei. Halleluiah, Topa, ka lung uh dam mahmah hi. Aw lian mah site maw, hoih mah site maw, Topa. Zan in ah Topa misi bangin hun nong zangsak a, hun mantakin Topa nong phong a, na biakbuk dongah Topa hong puakin, biakpiakna Topa kipat pan tun a laizang tu tan ciang nuamtakah nong tonpihna nong muhsak manin lungdamna le angtanna masa in kong pulak uh hi. Tu-in Topa na tate, aw Topa, khutguak tawh hong pai lo in ah, khaigah anpal antang ahi zongin ah mehteh mehgah hong tawi na mi siangthote in thupha ngah ngiat ta hen. Hih hong piakkhiat a ne ding a dawn dingte zong cidamna thupha tawh Topa nesak dawnsak inla, tunin hong piakkhiatna leitang mahmah zong thupha ngah ngiat ta hen. A sem a bawl innkuan khut le banten thupha ngah henla, nangma hoihna tamzaw semsem in nong phungvuhna thupha, aw Topa, melmuh thei in Topa hong tungsak ngiat ta in. Aw Topa, tu-in ah pulpit etlawm takin a hong zem Sia Langte innkuan, aw a ta uh ahi Mun Sang thupha nong piasak a birthday, pianna nu birthday tawh kituak in ah, tuni-in ah, aw pulpit etlawm penpen hong zepna hangin hih a birthday te nu ta pak bangin palhsak inla, pak bangin Topa etlawmsak inla, a nunkhua hong khuahtuah inla, a nu ta un nangma melhoihnate tawh hong phungvuh inla, cidamna khansauna thuphate tawh zong hong tuamsak ngiat ta in. Amau inn sungah Topa cihtheihna om henla, hih nauno Mun Sang zong khanglian in, pilna hong tawi in, siamna hong tawi in, nu adingin, pa adingin, pi le pu adingin, pawlpi adingin, siate adingin, mi thupi Topa zat theih le ka muan a suah dongun nong tawisansak thupha ka hawnna zong hong suaksak ngiat ta in. Jesu na min tawh thu ngetsa thupha ka pia uh hi. Aw le ka Pasian, tuni-in ah, ko pawlpi bup aita gamkuan, mission ahi thei teng le Sia Khup, biakcikhan ah Topa gospel gam va kuanin thuhoih nong zasak a, Tuiphum lam mi nga guk bang Topa nong ngahsak a, tu-in ah Topa amaute, gamkuanna pan gualzawhna nong piakna thu ah ka angtanna le ka lungdamna zong khatvei kong pulak uh hi. Cidam takin inn lum lo lum, pawlpi lang lum nong tumsak kim nadingin Sia Khup le a pawlte Jesu min tawh thu ngetsa thupha ka pia uh hi. Tua mah tawh kituakin Topa, inn ngakte hong lawhcinna nong pia a, zanni pawi limcitak kikham in ah Paunote, Kaptungte, bek tham lo in ah zanni man zong nau tuangin a susei gualzawhnate ngah thei a, tuni-in ah gamkuante zong lawhcingin, inn ngakte zong lawhcing a, a thuapa gualzawhna Topa hong musak vanglian Topa na min kong pahtawi kik uh hi. Tuni Topa na thawhkik ni siangtho ah Topa, biakna paina sungah Topa na taten, Topa thupha nong piakte sung panin ah khenkhiat theih teng khenkhia in ah nipi sumpite, sehsuah sawma khatte kei a hi na cih mah bangin hong tawi, hong khenkhia, hong sungkhia na mi siangthote tungah thupha om ngiat ta hen. Piakkhiatna hang cidamna ngah uh henla, lawhcinna le gualzawhna, a ngimna tangtutna gualzawhna thuphate tawh Topa nangin hong tonpihsak inla, hong matutpih inla, hong kithuahpih ngiat ta in. Hihte zong Topa a kizatna kizekna, na min ading, na gam ading Topa a lamdang takin muitu a muibun a, thupha le sathau nong silhna in dong na khut sungah thak kong ap ngiat uh hi. Tu ciang nong tonpihna, nong gualzawhpihna teng ka nuam uh a, pawlpi sungah Topa tuni den in ah, gingno mahmah zong pawlpite tawh nopna zong dahna zong thuak khawm dingin ah, pawlpi apna, lutna, khentatna teng nei theih manin, tuni-in ah ka Pasian, sunglam khanna bek hi lo, pualam khanna tawh zong hong phungvuh vanglian Topa na min kong pahtawi kik uh hi. Tuni Topa nuam mahmah ung, piakkhiatna namcinte hang na min kong phat uh a, pawlpi sungah hih piakkhiatna le kikhenkhiatna, pumpi mahmah kuankhia biakna piakna hangin damlohna pan damna ngah a, Topa nangma hoihna, gualzawhna nong muhsakna thupha a lamdang nong muhsak phatphat ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Nipi sumpite le sawma khat sehsuahte, anpal khaigahte le pulpit hong kizem pakte hangin na minthanna Topa, na thupitna nong muhsakna hi ta hen. Lungdam ko in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei le. La ka sang banah thu tomcik khat hong gen pak ning in ah. Tuni-in ah Pasian in thupha hong pia in ah nong theihpih teng mah bang un ah, nungkal le tukal sung mate citizen teng ngahsakin nakpi takin ka lungdam a, hih tengah khangno, oh, sorry, sani thungente kia zong lungdam ko khin napi ing in ah, hih lai-ah pawlpi le Pasian mai-ah pulpit tungah ding ngiatin lungdam ko nuam ka hih manin ah tua hong gen nuam hi ing. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah kei tuni citizen ka suah theih nadingin ah Pasian in malai hun panin ah vai hong hawmsak in ah pawlpite zangin, PYA ahi zongin ah hiah ZPC pawlpite tungtawnin ah, kei hong kisam in ah hih lai munah kong pai tak ciangin ah hih dan vai teng hong piangto hi a, Pasian in note zangin ah hih lai dinmun ka din theih nadingin ah hong vaihawm ahih manin ah pawlpite khempeuh, PYA mimal kim, pawlpi mimal kim ahi zongin ah, lungdamna kong ko ngiat hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ka lungdam mahmah hi. Ka pasal le ka innkuante tungah zong lungdam in ah, mi khenkhatte in bel citizen khong ahi ding mah danin kingaihsun ziau kha thei in ah, a phi nai lote in ci ni maw. In ah i phi ma pen i lungtang kizaizai in ah maw, i lunggim peuhmah i ve, lai khong kisimsim kei in ah lunggim peuhmah mi hong theihpih lo a. In ah ken thu bang ci ngen ka hiam cih leh, Topa aw, khatvei phi nong ongsak ngiat in, phi kikkik ut lo hing ci ngiat e. In ah Topa aw, khatvei phi nong ongsak ngiat in ci in ah, Topan thungetna hong dawng in ah officer hoihte tawh zong kituaksak in ah, khatvei phi hong ongsak bek tham lo, kal khat sunga ceremony hong kahsak laidalpi zong ngahsak pah in ah, vai khempeuh hong gualzawhpih ahih manin ah i biak Pasian tung le note tungah lungdamna kong ko hi. Tuni pen ka lasak ding, ei la sa ding ka ci hi in ah, lungdam kohna la sa ding ka ci leh tuzing ka thawh pan a thukhung la khat Mizo la hong suak peuhmah in ah, nai 6 khong ah tho in ah, tuni pen la sa nuam veng aw ci in ah la zong kei in ah, siapa kiangah bulletin a kibawl khin hiam, a kibawl khin leh la phamawh kei ka ci leh, sa thei ding, sa thei mah in ci ei, sa in hong ci in ah, band-te zong a hopih in ah, hih banga bente zong hih banga hun hong pia, hun bicilh mate hun a kigen khol lo hi ta mah leh hih banga hong vaihawmsak man un ah nakpi takin lungdam ing. Zion fate cih la Topa minthan nading nong sa ning. Lalpa lo leng le ta ce, Lalpa lo leng le aw. A har e mai kan kalkhiatna. Topa min phatna ang nei a tanu Topa in thupha ang piaksak ta hen. Dena Pasian min phatna i neih worship sungin bang ngaihsun ka hiam cih leh, i la sungah Jesu in hau zo hong cih leh a haute hi pah hi hang ci-in ah, dam khinteh hong cih leh a dampa na hi ci-a i lasakna mah bangin ah, tu sung teng na lungsim, ka lungsim ah, company a na nasepna, na inn sungah, na innkuanpihte tawh na holimna, online na tungtawnin ah, natna gilo, lungsim gitlohna, natna tampi tak i mu ding a, ahi zongin Topan hau zote hong ci-a na muan ngam leh a hau hi ci-in ah, dam khinteh hong ci-a dam takpi mah ing na cih ngam leh a dam na hih manin ah, tuni-in ah tua leitung i natna gitlohna pen i sisan tawh hong tonkhawm in ah, hih natna ka tungah hong om zongin dam ding hing, dam khin ing na cih ngam a, na kisuan kei a hih leh pen na sisan in khannelh ding a, tua mah bangin ah tuni-in ah i maban a dingin ah, hiah i siapa in ah hanthotna, Pasian kammal, Pasian thu nungta hong pia ding ahih manin, online pan ahi zongin, biakinn sung pan ahi zongin, a mi na mu kei a, aw na zak lai zong aw na ngai un. Tu lai pen kammal bang kigen a, bang nuntakpih ding ka hiam, bang paisan ding ka hiam, bang kammal hoih lo a hiam ci-a hoihtak ngaih mahmah hun hi-in ah, company a i nasepna ah a lunghimawh a, lo nasem hong kuan nawn lo tawh, ahih kei leh company te lah kicing lah mahmah in ah, a mi a kicin loh ciangin ah, ni nga ni ciang nasep ding pen kigin ni, nipi ni zong kisem to hi. Tua ahih manin tua a semte le a sem lo a lunghimawhte sungah i etkak ciangin ah, a lunghimawh a, a kuan lote sangin ah kigin nipi kuan a, ken natna nei kei ning, ka neih leh zong hih ka sisan khannelh zo ding hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah i siapa i thungen ding pen kei sungah bang thu manpha hi ding hiam cih deihtak a ngai in ah, mun khempeuh pan tha i lak ding, tuhun khuahun dungzui tawh in zong hih ka sa mahmah a, thungaih hun hi a, zong tepteh hun hi a, a hoih lote paihkhiat hun hi a, a hoihte pen zat pahpah hun hi ta hi. Tua ahih manin ah i siapa hun amah hanthotna hong nei dingin i sam nuam a, den ciang a hun man ciangin aman hun zawh lungdam kohna hun khakna zong hong nei suak pah leh ci-in amah a sam to hun a kitangsam vat a om dia. Om lo maw? A om kei leh siapa a sam to hi pah ne le, i vekpi in ding to dih ni. A man tu nong cih mateng. Thuman tuak dimdiam peuhmah cia dingin cin ding pah diamdiam in ah, kei tua bang pawlpi mite ka deih dan tak hi. Lungdam huai mahmah sa ing. Tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh sih theihna, nat theihna, buaina lakah Topa in hong kem in cidam takin ah, a hi thei teng biakpiakna hun hoih tak zang thei ding a, Topa in hun hoih pia, hun hoih hong pia Topa Jesu Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. A kikhawm thei lo teng khempeuh i kim manin ka lungdam. Lai Siangtho hong sim ning tek ciang ne pian tu leng ka ut a, thungetna tomno khat kong neih khit takteh, tuni a note tawh Lai Siangtho simkhop dia kong teel pen tang nih, tang thum khawng, mun nih, mun nih hi in ah. Zawhang a lian 9 a neu 4 ah, ni a om laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh hun zan hong tung ding hi. Joshua a lian 24 a neu 15 ah, Topa na na sep nop kei uh leh, Topa na na sep nop kei uh leh, gungal khat a om na na sepsak uh, na pu na pate uh Pasian ahi, note tenna gam Amor mite Pasian ahi zongin, a na na sepsak ding peuhpeuh uh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tanchin thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna tomno khat nei in, tuk ciang tu kik ni. Topa ka lungdam. Tuni na tate lakah Topa hunte ka zang toto a, tuni mahmah zong Topa nangma nipi siangtho ni hun hoih takte ngah in Topa thu gen ding ka hih man, ka pilna ka siamna khat beek om lo a, hih a thungaite khempeuh in ah Topa, amau adingin bang phattuamna, bang gen kha ding, bang kisam hiam cih hong gensak inla, ka kam ka muk ka nuntaknate nong zat a thupha nong piaksak dingin Nazareth khuami Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap hi. Lungdam ei, biakinn tu kik ni ngei. Tuni Pa Khup tawh zong chairman hong sepsak ka lungdam mahmah a, leitung danin ci le kituai ni mahmah mah zong ei. Lungdam huai ei. Na ciang na hanthotna hong pia dih a cih bang hanthotna, hong hanthawn gawp nuam kai ve tu laitak. Hanthot cih taka hong hanthawn nuam kai ve. Zan in ah bel chairman pan ah khut kilen lo ding cin, ken pen Jesu min tawh khut kilen dingin hong leuleu ing. Jesu min tawh khut kilen a, natna a kun ahih leh na Jesu min pen natna hong puak min hi ding a, a kizang thei lo min hi ding hi. Tuni laitakah Jesu min damna hauhna, leibate kilo zo, mai zo cin, leiba neite bang a dia pen sak thanop huai mahmah hi ve tuni a. Tu Jesu min damna hi, Jesu min hauhna hi, Jesu min khelbaite mittawte dam zo, natna satnate dam zo cin, en a Jesu min tawh no se ding khawng, Jesu min a hi a Topa pahtawi a, lamtual a nong lam uh a, natna na ngah uh a leh na pahtawi pa un natna a zo lo Pasian hi kha ding hi. I Pasian i pahtawi pen natna a zo bek tham loin leitung khempeuh a zo hi. Halleluiah. Tua man Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni hih Pasian i nuntak zia en i thei kei a, a nasepte zia hong thei loin kikhawm, sumpi pia, biakna pia, praise and worship, solo sa cih pian dan a en vak a pahtawi dan bek a va ngaihsun kha e. I Pasian i nasep theih dan, i Pasian a hat dan, i Pasian leitung khempeuh a zawh dan en va theihpih lo. A leiba khawng lo khin zo, natna satna dam zo, Jesu min damna min hi, Jesu min in gualzawhna hi, Jesu min ah hih theih loh neih loh ci tangtang in ah, a tu pahtawi tawi neite khat le khat i kino se dih pen zawng a ku dih lau mahmah. Jesu min tawh lau kei un. Jesu min in tu khempeuh zo zo hi. Na kim a 10,000, na kiangah 1,000, na kim a 10,000 a puk hang nang bangmah hong cih kei dih ci ve aw Lai Siangtho sungin. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua man tuni ni Pasian pen a hat, a galhat pa hi. Satan nasep theihna, leitung nasep theihna cih hi khempeuh, Kha Siang Kha i nasep theihna, Kha gilo i nasep theihna khempeuh a zo pa ahi hi. Nang pen hong it mahmah, mitnalta bang hong cing pa ahi hi. Na muan lah dingin nang bang ciang upna na nei kha ni hiam, hi kha zaw dih hi. Ama nasep theihna pen din le sawk. Tui thuk lua in ah din le sawk tum. Na tui na siam kei le na zam a le tum ni te cih bang na cimawh kha na cih bang dan a din le sawk a kiban lo hi ve aw, pisa na. Pasian nasep theihna lian mahmah cih pen tuni-in ah A takin theisak nuam ing. Tua man tuni a Pasian nasepna lianpi tak mai tuni a zang thei dia hun hoih tak ka ngah zanin leitungah leitung nate thupi mahmah in ah, hia zan zong ka thugen pen ka cih ma min 15 sung pen nuai suk ziau in ah, ka mai-a te gen khempeuh pen hoihsa lua e ken. Tu thugen khat, khat hi a gen khat va gen thuahthuah dih zong thupi napi in kei a dia zong gen, mi gen sasa gen cih tu khempeuh kai peh a lang a khia, khia suk, khia suk in a tawpna tak ciang a Solomon kumpi in pilna thupi sa lua in a deih taka leitung deih, mi deih theihte lakah tehpih thei ding om lo ci-in a tawpna na khempeuh a mawk napi ciang khup ziau ahi ve. Bang a thupisak nuam a cia Jesu Pasian a thupisak nuam lo ahi hi. Halleluiah. I Jesu Pasian thupisak nuam lo, leitung na khempeuh pen bangmah lo hi lel hi. Tu lakah Topa eite i nuntakna tawh hong kemin tu ciang dong kalsuanpih a, siat theihna lakah tu laitak hi laitak a Lai Siangtho zan i, zan a zan dong kei thu ngen in ah ka lup dong sermon hong pai peuhmah lo. Hong pai loh cianga kei zong lum zia ve. Ka lup takte lawmnu hong lum in ah hong tawh a phone khawng tawh bang tawh hong tangtang i mu thei lo keng tho leuleu. A pualam pai kha leu thu ngen leuleu. Thu kha leuleu tak cianga a bang teng i peuhmah diam, Topa bang hiam ka gen dih. Hih mite lakah, na mite lakah ka gen dih bang ci leh, tun lai pen deihtelna hun hi ci. Tu hong gen ziau in ah, tu ka takcia deihtelna hi ba, tun kong gen dih pen ka thulu pen deihtelna, deihtelna hun hi. In Lai Siangtho dena sim mah bangin ah, Lai Siangtho tung tuni bang e, ni a om lai teng kei hong sawlpa na sem ding. Na i sep nawh theih nawn lo zan hun hong tung dih ci ve aw. Pastor-te maw tun sisi ve na sep theih loh hun zan amau dih a tung hi ve aw. I natna satna in pastor na malebu. Kumpi miliante na malebu ziau lel man. I don't care. Mangten cem lo. I don't care ci lel tu natna satna ten na malebu. Tunin Pasian in ah nang hong na leh theih nadingin bang kisam na hiam? Nang pen hong na leh nuam mahmah hi. Hong care nuam mahmah hi. Don't care lo, hong care nuam mahmah hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tha ngah lo si nge maw? Sia Thang Pau le kei tha ngah bek hi lo, no tha ngah ta un. No zong tha ngah un. Tuni pen kong et tak ciang i mel hoih thei lua sa ing. Papi lam zong hoih gai uh teh. Na khan gual uh tuak nu teh. Ci liang leitung dan maw. Nupi lam zong hoih uh ci ei, na puansilh uh hoih ei. Na mel uh zong hoih ei. A hiang hih i mel hoihna, i hoihnate bel maw, den ciang zong kilaih thei pak lele. Topa pen a kikheng ngei lo Pasian ahi hi. Tua man tuni laitakah deihtelna ni om laiteng Topa na sem pen thuk takah hong lut e. Tulsa kong, Florida, Doctor vive bang maw, tu laitak a site. Ken bel Doctor bel zong thupi sang DR hi na. Driving lesson ngah na ka Doctor ngah dan a kingaihsun lele. Tua ni, nua la driving lesson ngah te DR, Doctor ngah vive uh ci. Lungdam mawh, lunghimawh kei vo. Leitung Doctor te thupi mahmah hi. A hiang tu sangin ah Doctor te i theih loh Jesu Pasian a i san i theih thupi zaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua man tunin Topa Pasian in ah na leitungah na i sep theih nawn loh na zan hong tung dih ci ngeu ahih cianga hong tung takpi dih vo. I Pasian pen zuau vel lo maw? Tu laitakin genthei a kisa mahmah om kha dih hi. Sihna manna pen gua a si takpi ve. Hi bel laudan zong siam mel kangin maw? A hiang mi a si takpi ven, pulna na om taktak a pul takpi uh lo maw? A hiang tu kawmkal ah hong kem dih eite i nei a. Tua man tu kawmkal ah Topa na eite zan hun hong tung dih cia, pulnatna hong tung dih, haksatna hong tung dih ci-in Lai Siangtho a gente hong tang tungtung a, tu sangah a khauh zaw, Nih seh thum suah seh khat. Leitung seh thum suah seh khat kangtum dia, khate hong mial ding, ni hong mial ding ci lai. Tun seh thum suah seh khat hi lo. Seh tul suah seh khat zong hi lo ve tua site. Seh billion 10 a khat zong khawng hi zong ahi le hi lel di leitung dan ni maw a si ni ni. A hiang tunin mi pen seh thum suah seh khat si di hi lel. Tuipite na leng seh thum suah seh khat sisan suak di hi. Lai Siangtho sung Mangmuhna a Lai Siangtho a gente hong tangtung toto man tuni-in ah nang pen bittakin a om din zong kingaihsun tuan kei in. Na bitna mun ding pen Jesu sung bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ah tun pen bang hun hiam? Lai Siangtho i tak ciangin ah hun thum in a khen a, Pasian pen mihing banga hong pian ma pen Lai Siangtho te Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun ci-in ah a kigen a, Pa, Tapa, Kha Siangtho pen thum hi loin mimal thum a hun hong zat dan a genna hi zaw hi. Mihing banga hong pian mateng pen Pasian pen Pa hun kici-in, Tapa banga mihing Tapa hong pian tak Tapa hun ci-in tu pen singlamteh ciang a hun hong, Thadou-te pau hong kicai. The end ci pang ni maw. Tua ciangin ah Pentecost Kha Siangtho hong kibuat a, Kha Siangtho hong kibuat a kipan Pentecost ni a kipanin ah Topa Jesu a mi siangthote hong lak ni ding dong Kha Siangtho hun ahi hi. Mi thumin na sem hi loin hun a sep danin Pa bang hong sep hun, Tapa bang hong sep hun, Kha Siangtho bang hong sep hun ahi a. Kei zong sak le khangah Tuimang dung khawngah ka vakvak lai khawng pen Pa hun dan hi leh. Zangkong a tuak sukin ah Lai Siangtho sang kah in, tu khit tak ciangin ah pastor-te sem in takte Tapa hun bang hi leh America gama ka tun takte Kha Siangtho hun a kipan dan a, tu bang na hun thum a zang khat kai ve. Ahi hang Siamah Hau Lun Cing pen ka chemistry sia, Dadu Pita sia ahi ve. Hih hong pai a, aman hong thei vet lo. Tun zong Sia Hangte, hih laita Sia Hangte nupa hong thei lo. Amah a kingaih lai a, kei Zangkong a sang kah in a kizui langlang ahi amah pen. Hong cian thei lo tenah a lamdang mi khat hong sak a di e. Kei pen Zangkong a Sia Hang bang pen Emmanuel biakinn a Mangla khawng sa zelin siam guahguah peuhmah e. Kaptung bangin, Kaptung belin hi guahguah in ah, san guahguah in siamsak ing a cihcih ven maw. Kaptungte pawl un ah. Tua ciang a mi hong pai khat pen ka kipulak kei le kei hong thei vet lo hi. Ahi hang keimah hi ing, ka pa zong padal mah hi lo. Suan Khua En a ci zong pel, Tuimang ten Suan Khua En aw a ci hi in. Tuimang pai tak ciangin ah padal in ah Suan Khua En ka lon ngau ci ve aw mate. Tua dan khawng hi in ah i tel loh cianga mi a tuamtuam sak a, i tel tak cianga kei bek mah hi a awngawng ka zana zong graduation service a kei hun zangin tun ken Sunday service a hun zang leuleu keimah hi lel tak. Tunin i tel loh ciangin a hun thum pen mi thum khawng kisuah thei kha ahih man tunin lai laitaka a hiang tu hun pen Kha Siangtho hun hi. Kha Siangtho tan hun, Kha Siangtho tawh kidim hun, Kha Siangtho deihna bang a kalsuan hun ahi a. Tua Kha Siangtho hun in ah bang hun hiam cih leh hehpihna hun hong ci ningniang hi. Tua hehpihna hun pen i deihteel hun hi leuleu hi. Halleluiah. Deihteel hun hi in ah i teelkhia lai le mawng huai. Hong khawk lua mahmah ding, hong dahhuai lua mahmah ding. I khantawn a sum ding hi hang. Deihteel hun in hehpihna hun, deihteel hun hong ci in ah. Tunin hih deihteel hun in ah i teelkhia lai le a dahhuai mahmah ding. Deihteel hun hong koih ning na laitakin ah i teelkhia lai le nak kisup lua mahmah ding ahih man tuni in ah Hih ka lungsim na kong lawng mahmah hi. Ngaihsutpi takin i ngaihsun dia, i teel dih pen bang hiam, i theih dih bang hiam? Tuni-in i hun pen i a manphat dan, hih hehpihna hun cin hehpih ci-in ah hong hehpih suak dih hi loin, i teelkhia lai leh a bawm a hong khum tak ciang bel vasa ngasang ngena a mat banga tu cia a kiom lel dih hi na, a lauhuai mahmah dih ve aw. Tuni-in na hun bangci zat ni hiam cih pen deihtakin kingaihsun hi. Israel mite kiangah Thuhilhkikna lian 30, 19. Tun note langkhatah tetti a pang dingin vantung le leitung ka sam hi. Note mai-ah teel dingin nuntakna le sihna ka koih hi. Tua ahih ciangin note in ah na suahtak nadingun nuntakna teel un. Note na suan na khakte uh a hin theihna ding le nuntakna teel unla, 20na, Topa na Pasian uh itin ama thu mangin amah beel un. Bang hang hiam na cih leh Topa in na pu na pate Abraham, Isaac, Jacob tunga piak dia hong ciamsa leitang note na ten theihna dingun note a ding nuntakna le khansauna hi dih hi ci. Halleluiah. Na telsiam dih un, na mai uah sihna le nuntakna, thupha le samsiatna ka koih hi. Na pa uh, na pu na pa uh Abraham, Isaac, Jacob tungah ka ciam gam pen na tun theih nadingun nuntakna teel unla, tu nuntakna teel uh ciangin ah nuntakna le khansauna hi dih ci Topa in minthanna tang ta hen. Tuni a i teel dih pen nuntakna le khansauna ahi hi. Tawn eite in tuni teel dih pen tawntung nuntakna le khansauna le damna ahi hi. Eite tu laitakin ah sih dih ut het kei a, nat dih zong ut het lo. A si masa dih lah kituh nuam lo. A na masa dih zong kituh nuam lo. Tu cih thadah hih pangka hong hih takteh ka luang peipei in gik neunau in nuamsa lo lai. A nawngkai peuhmah deih lo. Tua nen sih khansau mahmah ding Topa nong deih a. Tua khansau dih pen ei leitungah khansau suak dih nong deih loin tawntung nuntakna i teelna gamah khansau suak dih nong deih Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni hih Lai Siangthote i et in tuni-in ah tha ka ngah mahmah a, na mai-ah sihna nuntakna a om den hi vaw. Zasan na nek le thak dih hi ve aw. Ciangzum na mai pekin kuanna sa diam sia Paul na cih bang dahna, Topa na cih mah bangin na mai-ah sihna natna om hi. Damna om hi, nuntakna om hi, thupha om hi, samsiatna om hi. America gam in tun takteh sikan khat i khelh tak ciangin ah a sikan hong man pahpah in nuam lo ve. Khatvei Zokhankhual tawh pai in ah, ma lamah ka pai le, a sum pen mah, apartment sap na dih pen 300 nunu ten pe dih cin va lakpih ka ve. Sia Michael, hih laitaka a dingte maw, amau homeless taktak zong hi lo. Dan tua kai ve ci se. Mawtaw hawl in ah zu kham. Zu a kham tak cianga tua pen di zu ai mih ci mai ven maw. Zu a kham tak cianga amau kiman in tua nai bangzah sung lo a pi di cia dan tua ka ve te. A man na thei hi e, ken bel tu lai na tawn kha khol lo ka ca thei lo ve. A lai hoih lo khawng i tot kha kha lem lo i thei hang tu, tute bel pilna kici kei maw. Halleluiah. Tunin sanggamte aw, i mai-ah sihna ngei ta a koihna mun pen ICU, ICU ci a. ICU, ICU, ICU khawng ai tun sang. UPCI khawng tung zaw leng kiu zaw e. Halleluiah. Hallelujah. ICU ci pen le bu le UPCI suak e. Mah laitak a kigelh ai ciak ken gal mu. ICU, UPCI khawng a tun dih hoih zaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Hallelujah. Topan a UPCI khawng tung thei dia Topan hong i America hong puak man Pasian hehpihna i phat hi. Eite pen ICU a tung din i tun sang UPCI a i tun din hanciam ni, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua man tuni in i nuntaknate hong kilamdang toto in ah, Kha Siangtho in eite hong haih toto in, upna a hong teh toto ahih manin, tu laitaka na upna aw pen meter tawh hong tehteh hi mai Topan. Nang bang ciang upna nei cih khawng hong tehteh mai hi. Nang le nang zong na kiteh zel in, na cin kia le ding del zel in, teh zel kiding del zel in, deihtakin na kitehteh mai dih in. Tua man tu na mai thupha le samsiatna om hi ci, nuntakna le sihna om hi. Nuntakna teel un ci zia ve. A phi hong pia zia uh in. Nuntakna teel un la. Tua man na pu na pate Isaac te tawh piak thuciam uh leitangah na ten theih nading un ah, nuntakna le khansauna hi ci, Topan minthanna tang ta hen. Tuni a i teel dih pen kha thu ah nuntakna le khansauna ahi hi. Tun pen a hun nanung, a hun tawp, a hun bikhiah hun hi ta hi na. Hun dawntuai, hun mong, hun ciangtan hun hi ta hi. Nang le kei a dingin khamuan hun hi peuhmah lo hi. Khamuang taka om hun hi lo hi. Online service pen nuam kisa mahmah in ah, a tawpna takte i kikhop lo hang zong nuam kisa lele. Kei bang online service khawng zong nuamsa ing e. Tukte lockdown bel nuamsa mahmah ing. Pasian hong hehpihna tawh ka gil bang letmat khat bang khang liang hi ciangin maw, ka form bang hoih kei dektak liangin dah peuhmah ing e. Sun no zong ka thau gaw, nan vuan ka nene peuh ci ven maw. Tua bang dan khawng in ah, lockdown khawng nuam peuhmah lele. Kumpiten sum hong piapia ni cin om in ah, i sep nop peuh sem in, tu ciang kikhop nop kikhawm, kikhop nop kei le kikhawm lo. Vangam i tun nop le tung, i tum nop kei tung lo ci bang dan zong hong suak thei kha diam in, i pen hong lauhuai mahmah dih ve aw, sanggamte aw. Nidang a maw, online service tungah pen dialpa khawng nupiten khim in deihtaka TV mai khawng a hoih tak ma, sikhu liang a TV na sikhu liang na ve vo. A tun bel tu ci nawn lo ve. Na sep nop pua men na, TV an kawm in bang, an khawng huan in a meh khawng tok saisai, ai an khawng in a tawpna tak ciang a maw, tu kawmkal an peuh na ne sim ne ve vo. Kinusia sia mai hi e. Tunin nang pen bel hong kinop bawl mahmah leh zualzang semsem. Israel mite note hong kingek bawl leh na tatsek semsem uh a, ka thu na mang kei semsem uh ci. Tua man Topa na sanna khau tep lianpipi tawh sa ciat hi. Tua man tuni-in ah eite pen i hun ding kithei lo hi. Vasa thang a awk bang in i hun a pai hi ci. Tua man si dia pel thei kuamah om lo hi hang ci-in ah thuhilhsia sungah na gen a. Tu hun pen bang hun hiam? Tu hun pen eite pen hehpihna hun a. Tu hehpihna pen bang ciang hong bei ding hiam? Hehpihna beite maw? Hehpihna om nawn kei leh nuam vatvat het lo hi ei. Nupa khawng zong hehpihna om kei leh maw? Tate zong hehpihna khat vei siantuang pen ka thu mang lo in te ta hi gawp ding ci-in. Ahi hangin ah tun bel leng sat gawp ding ut mai e. Ahi hang a zingsang taktak ka hehna dam in ah hehpihna hong lut kik e. Ahi hang Pasian a pen hehpihna bei leh hehpihna hong lut kik nawn lo ding. Ama gawtna hong pai ta ding ahi ve. Tu gawtna hong pai ma deihtakin Topa sungah deihtak tha la ding hi hang. Tua manin i nuntaknate tuni-in ah bang deihtel ding hiam cih deihtelna hun ahi hi. Tuni nuntakna sihna na zi teelsak in, na ta zong deihtelna, na ta teelsak in. Na meltheihte zong teelsak ding in. I meltheih lai zomte zong deihtak teelsak un hi. Innkuanpihte zong deihtelna deihtakin i hilh zel kisam hi. Sihna maw nuntakna teel ding ci deihtaka deihtelna pen deihtak i gen hun hi. I teelkhialh le haksatna tampi tak om thei cih pen phawk ding deih ing. Tanglai in ah mihau mahmah khat om in, amah bel na khat a deih a leh ngah sawm lel, sum le pai zong neih ciang deih tak a na ngah sawm lel in ah, khatvei zingsang khat a inn katang ah a dak suk a leh a inn nuai nu pen a mel na hoih mahmah ahi ve. A mel hoih mahmah in ah ngaihgawh in ah, a ngaihgawh tak ciang a, a vengpa sam in ah, a vengpa kiang ah, inn nuaipa aw, amah pen zawng lua mahmah lel ahih ciang a, ka inn sung uh, na kamciam khat i bawl dia, i lawn peuhpeuh pen, i lawn masak penpen i ciahpih dih hi, ci-in ah kiciam uh hi. Tua ciangin ah a inn nuaipa zong a zawn mahmah tawh sum le pai khawng tampi tak ngah nuam veve ahih ciang a, hong thukim e. A ngaihsutsut le a inn sungah bangmah nei lo. Bangmah nei lo ciang a zi pen mel hoih mahmah bilbel in ah, thusiam mahmah a zi khat nei in ah, hih bek hi dia, hih pen ka zi hong sut teltel dih ciang a, a lungkham lua mahmah in ah, a zi in ah bang lungkham na hiam, bang dia mai gumgum a lungkham na hiam, cite kiciamna khat ka bawl uh a, hih mihaupa tawh ka lawn masak peuhpeuh uh tang dih ci-in ka kiciam uh hi ci. Ehei, ci-in a zi zong Pasian thu um khat ci-in thu a nget takteh, kei pen maw, thelan tung hong koih inla, hong pai tak ciangin ah, kahlei a nuai-ah koih lecin, ci-in cian pia e. Tua ciangin ah hih mihaupa kiang na pai takteh a van suainguai, ngunlom khamlom tampi tak na koih vakin, sumlom pipi khawng na koih vakin, tute peuhmah lawng kei in. A lupna nuai-ah pai inla, suitcase neu khat om in cin, tu laitakah lawng ziau in, ci-in a cian piak takteh amah zong nuam in, ni khat kumpipa, bang e, a mihaupa in ah, hei lawm, zawlpa hong pai dih o, ka inn sung uah na deih peuhpeuh va lawng o, na ut peuhpeuh a cih takteh amah zong pai vingveng in ah, zongzong in ah a lupna nuai uah a lem a leh suitcase hoih sitset khat na om in, tu va lawng hi. Pusuak vingveng. E, nang bang va lawng ni hia ci teh, na lupna nuai uah suitcase lawng ngei ci. E, lau, ciahpih pah o ci. Tua ciang a, in ah ciah in ah a zing takteh na man tong sam cia, a zing tak ciang amah a zi tawh ciah dia, bang a, tu mizawngpa zi tawh ciah dia a kiging ahih ciang a, va pai in ah, amah zong va zong pampam, inn sung a zon tak ciang a, a zi pen a koihna thei lo, et kawikawi le a thelan tung khat a, a zi na tu kiau kua ve. Amah zong kahlei la in dawh to, in deih ta kah in ah va lawng. Tak ciangin ah hong ciah. Ei, zawl, nang bang va lawng diam cih leh, ma thelan tungah na koih khat lawng nge ci. Tua hi leh nang bang tawh kah ci, kahlei tawh. E, kahlei pen na lawn masak hi ei. Cia kahlei va lau cia, kahlei tawh cia valval mai e amah. Deihtelna pen kahlei tawh cia valval. Amah a hiang a tu mizawngpa pen inn lai lo lai, inn le lo lai, ei zong in ah, sia zung le lo zung lai, lai thupi teng tu sungah om in, aman inn hoih tak la nei, sia zung, lo zung khawng ei zong maw, mawtaw a, a deih bangbang tu ta na kim. Halleluiah! Halleluiah! Sanggamte aw, tuni-in eite in i lawn masak pen ding bang hiam cih leh, na khempeuh nei Jesuh a lawng ding hi hang. Halleluiah! Tua man tuni-in nang na deihtel khial a leh na nuntak tawntung kahlei bek a kisam lo pen tawh tai valval lo dia leitungah a lauhuai mahmah le hi. Na vengte zi na bang e, na ip lah ken cih khawng thukham zong a nam lai ciangah thukham tawh kikalh peuh tawh i nuntak khak ding lauhuai mahmah hi. Tua man tuni hihte ka ngaihsut in ah Pasian hong hehpihna tawh i vengpa a hau mahmah, vengpa in a tawpna tak ciangin ah a zi la ngah lo, a neihsa teng tan lai. Tua man tuni in Joshua in ah minute 10 val khawng bek thu gen tang mata nuamsa sing. A zo dih ta liang ing. Joshua kiangah Topa in bang ci hiam cih leh, Tua leh mipite aw bang teel ding nei vuam ci-in dong hi. Note in bang teel ding nei vuam? Topa na na sep kei uh leh, Topa na na sep nop kei uh leh bang teel ding nei vuam? Gun gal a om lai-a i pu i pate Pasian ahi, Amorte Pasian na sem ding teel nei vuam? Tunin bang teel ding nei vuam ci-in dong hi. Ahi hang kei leh ka innkuanpihte ahih leh Topa na ka sem ding uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa na a sem ding teel ding hi. Tunin bang teel ding deih nei vuam? Leitung pilna siamna upna tampi tak om, vangliatna zong om. Tunin hih laitakah teel ding ka cih pen dena tunin ka gen mah bangin na zite teelsak, na tate teelsak in. Na sanggam pianpih lai zomte teelsak in. Tunin sihna le nuntakna na mai-ah om hi, teelsak den in. Kihilh hun mahmah ta hi. Leitung pen hun nanung, hun tawp, hun dawntuai, hun bei don hun mahmah ahih manin i nuntakna sungah Topa na teel ding Topa in hong koih hi. Tunin Topa Pasian thu mangin ama deihna om kalsuanin Topa sungah le na teel ding uh pen Joshua kiangah a gen mah bangin, Thuhilhkikna sungah a gen mah bangin nuntakna le khansauna ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua manin eite in deih teel ding tampi tak leitungah Topa in hong koih hi. Khatvei in Tuilangte chairman sem, ka gen mah banga chairman sep ding khawng la sa ding maw, sa lo ding, dinsan sa ding maw, tutsan sa ding cih khawng e. Thu ngen ding maw, ngen lo ding cih dan khat e. Kipanna thu ngen ding maw, ngen lo ding cih dan khat e. Deih teel ding vive om. Tunin kikhawm ding maw, kikhawm lo ding. Sumpi pia ding maw, pia lo ding. Nupite bel ka pahtak mahmahna khat om. Hua na um dawng, mai dawng khat mu leh an pal dia hoih sa pahpah sen maw. Khatvei Meliana ka pai a, Pa Mang Hau tanu nun, nu, i huana mehkhate siamai ken duh dih ve, duh dih ve na hiang, an pal la khe nai kei ve ang. Oh, an pal khe nai lo maw? Ci. Ui, nan pal an ne thei dih kei hiam nge ken cia. Tek tama ong loi nong huansak e, noi takang bawlsak e. Pasian na piak uh mihing a pia kisa peuhmah kei. Tunin an pal piak ding, sawma khat piak ding, na mai-ah khuazing, khuazing, khua hong zin ma-in ci, na i sep theih nawn lo hun zan hong tung ding ci a, zan a cih omzia pen Satan a hina, mawhna bawl hun, utba gamtat hun, kuamah nong muh theih nawn lo hun dan khat ahi a. Tunin i mai-ah teel ding tampi tak na hi. Joshua in a gen bang, Topa na na sep nop kei uh leh. Ci. Topa na na sep nop na vuam, na sep nop kei uh leh. Gunga i pu i pate, i tenna Amor pasian, pasiante, dawi milimte na sem ding maw? Ahi hang kei leh, ahi hang kei ka hih leh, kei leh kan kuan pen Topa na bek ka sem ding ci ngaungau hi. Tunin sanggamte, kikhawm ding maw, kikhawm lo ding, biakna pia ding maw, pia lo ding, thu ngen ding maw, ngen lo ding, Topa pahtawi lam ding maw, lam lo ding. Pasian nasepna ahi zong, kha nasepna ahi zong, tuni-in ah nang tungah teel ding tampi tak Topa in hong koih hi. Tuni-in lungdam huai hi. I ma teel ding tampi tak Topa in hong koih lakah a hoih teel ding Topa in deih hi. A hoih vive Topa in teel ding dong deih hi. Na teel uh pen Topa deihna tawh a kituak. Leitung dan a deihna mihaupa mah banga aman si le sa deih taka vaihawm gawp khak a leh a kah lei sia khat tawh ciah lel hi. A kisap loh penpen bangmah a man loh ding khawng tuni-in leitung teel hi leng maw, leitung dan bek hi. Kha teel leng, kha thu teel leng, kha dan. tawh nungta to thei ding cih pen tuni in ah hih laitakah a ban di tampi takte om lai-in tute tawh bawl ni in ah tuni in i vekpi in Topa kiang ki-apna nei leng ut ing. Topa, thuman thutak hong teelsak in. Thuman lampi hong kha in. Na deihna bang nungtasak in. Topa deihna bang hiam ci a theitel in. Kha Siangtho lungsim kha khentelna pilna hong pia in ci deihtak Topa kiang ki-ap ding. I vekpi in ding in ah Topa kiang ki-ap tuhna nei leng. La bel i sak bel hong sak theih in hun bel om sap in ahi hang ah ki-apna khat nei leng ka lunggulh mahmah hi. Bangbang ta zong tuni in leitung mipil misiamte thugen khawng ka ngaingai a, Trinity umte bang thugen khawng ka ngaingai tak ciang ei a peuhmah thu hong sim peuhmah lo hi. Ama upna bek mah thu a sim tangtang ahi a, eite upna pen sawltakte upna bek tham lo, Israelte, Israel Pasian pen khat bek ahi a, tu bek mah thukha mah nei, tu lampi a tawn ngiatte ahih man tuni in ah leitungah upna tuamtuam zong hong piangpiang, piangpiang dih hi. Ngaihsutna tuamtuam piangpiang dih hi. Ahi hang eite pen Lai Siangtho bangah a nuntak theih nading leh thupha i ngahna lampi ding zong deihtakah Topa Lai Siangtho, Pasian thu tawh i nuntak theih nading deihtakin Topa kiangah ki-apna nei in ah thungetna nei khit takteh ken tawpna thungetna tawh hong khup ning. Halleluiah, ka lungdam hi Topa. Tuni a hih laitak hong pai na tate tengteng zong Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Ka mai-ah thupha, samsiatna, Topa Pasian sihna le nuntakna na koih a, Topa Pasian nangma thu le Satan thu om a, Topa deihna le Satan deihna om a, Topa thupha le Satan thupha om a, Topa Pasian na tate, Topa nangman, nangma thu nungta ka teel theih nading un na tate tungah Topa tuni in ah, aw le Topa mihaupa le Topa mizawngpa in ah, Topa Pasian aw, a deihtelna tuak uh ah Topa Pasian aw, halleluiah, a kalsuan uh ciangin mihaupa Topa leitung dan ah Topa mi zi mi ta peuh Topa lunggulh a om laitakin a tawpna Topa bangmah ngah nei kei a, Topa mizawngpan a lo zung set zungte le inn le lote, mawtawte Topa a ngah bangmah in, tunin kote in ka teel dih uh Topa nangma thuman thutak, nangma deihna kalsuanna, thuhoih le thupha, lungsim kha khentelna, pilna siamna nong piak a, gualzawhna thupi tak Topa ka ngah theih nading thupha nong piak ding hehpihna kong ngen hi. Inn sungah Topa i biakbuk sungah kikhop dih le kikhop lo dih teelin, Topa thunget dih le thunget lo dih teelin, sumpi piak dih le piak lo dih teelin, nangma nasep dih le nasep lo dih teelin, Topa deihna le Satan deihna, Topa nangma deihna le Satan deihna thei dingin na tate thupha nong piak. Deihtelna mantak le Topa, halleluiah, pilna siamna ahi zongin, nuntakna ahi zong, kha thu ahi zong thupha hong piaksak in. Pawlpi sung zong Topa khantohna thupi tak nong pia a, aw le saite zong kihong in, Topa sten ngahte ahi zong Topa Pasian aw, halbuai ngahte Topa kibehlap in. Tuni hong tung lai dia zong Topa, Topa Pasian, a sai hoih tak mai a thakte ka hun zawh le hih lai thupha nong piak dih le hih laitak hong pai na tate leitungah tomkha ka nuntak sungin Topa company, Topa paisian ahi zongin, tunin Topa Pasian gas station khawng ahi zongin, Topa sai ahi zongin, Topa a kisam kote nuntakna zonna ding zong lam hoih tak nangman Topa ka teelsiam nading thupha nong piaksak lai ding hehpihna kong ngen hi. Upna laigil ah sawltakte upna kiptak a Topa hoih lo a, veilam taklam pial lo a thupha nong piak ding hehpihna kong ngen hi. Topa na tate tungah na gualzawhna Topa tuni in ah, a nipi siangtho ni in praise and worship a kipan Topa tuni in Pentecost na thugenna, lasaknate Topa, music tumnate khempeuh nangman siangtho namtui tak hong sang a, genkhelsak ka maisak a, gen thei sun omte Topa kote zuih dih le thuman thutak ka tel theihna thupha nong pia nong gualzawhpih nang den le Topa tuni a hong pai na tate khempeuh hong pai lote zong a omna takah nangman thupha nong pia nong gualzawhpih nang den le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Jesu i Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hangah pilna thuman thutak telna, telsiamnate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitung a bei dongin Nazareth khua mi Jesu min a thakin om den ta hen. Halleluiah, lungdam ei le Topa in minthanna tang hen aw. Amen. lai zai ta a hat lai in i Topa gam a ding zangkhia lo ding maw? I khangno hun hoihte a bei ma-in i Topa gam a ding zangkhia ve ni. Na pang khawm ni i Topa gam a ding i hih theihna bangin sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite, na thei lo kal in hong bei ziau hi. Pilna le i siam zangkhia ve ni. Sep theih loh hun zan hun hong tun ma-in ni. Ma pang khawm ni, sem khawm ni. Zing ciang ci kei, zekai mite ni. A kimu thei nawn lo hun hong tung ding, a kizon thei lai-in a zong ni. A nai-a hong om lai vansuan ve. I hih theihna